Aduh, ini anak jam segini belum pulang. Tiap malam minggu ngelayap melulu. Ntar ujung-ujungnya mah nggak pulang. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Dari mana lu? Baru juga gua omongin udah nuntut ayah. Habis main, Mak. Atuh main hari gini baru pulang. Emang ada yang main 2 hari 2 malam? Atau namanya gak anak muda. Ci, emang gua nggak ngerasain muda. Belum lahir lu juga kuntilanak. Kuntilanaknya emak. Ih. Udahlah, Tiara mau ke kamar. Ngantuk. Aduh, udah siang begini gua belum nyuci. Kemana nih anak? Adanya nggak ada yang jagain, gua mau nyuci. Ini anak lagi tidur. Bangun nih, ada lu nggak ada yang jagain, gua mau nyuci. Gimana orang kita ngantuk. Ngantuk, mending habis kerja, habis ngelayap juga. Nih gana ada lu nih, gua mau nyuci. Ih, ribet. Mak, beli HP, Mak. Beliin HP, atau kalau pengen HP mah kerja, jangan ngelayap payah. Ih, pelit, minta ke bapak lah. Pergi lu minta ke bapak lu, paling juga disemprot. Udah, gua mau nyuci. Ye, bapak pulang, jadi mau beli HP. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Malam emang kemana, Nong? Nong lagi di sumur, Bapak. Lu lagi apa, Neng? Gua lagi main piano, udah tahu gua lagi nyuci. Pakai nanya lagi. Mau kenapa, Neng? Kayak lagi kesel. Bagaimana gua nggak mau kesel, Bang? Lo anak kita yang paling gede, pengen beli HP. Kalau dia kerja mah, gua kumpulin duitnya bakal beli HP. Kerja kagak apa kagak? HP topo. HP topo, HP Oppo. Mbak, beliin HP, Mbak. Lo berapa mau kerja, lu jangan ngayap mulu. Ih, Baba mah pelit. Bukannya pelit, ada duit maka anak mah dibeliin. Udahlah, gua mau ngopi. Aduh, beres juga gua nyuci. Bang, gua minta kabar, Bang. Ini kopi, Neng. Tumben lu nyuruh kopi sendiri, Bang. Kan dia lagi repot di sumur, Neng. Bagus dah, Bang, kalau lu ngertiin mah sama gua. Gua demen kalau lu ngertiin istri. Iyalah, Neng, gua mah kan sayang sama lu. Dengar-dengar katanya Bang mau naik gaji ya. Bagus lah, Bang, kalau naik gaji mah. Sedikit juga bentar kita bisa nyimpen. Ya sih, Neng, kata bos mau naik gaji. Ntar lama sabaran aja, lama-lama kita punya. Iya sih, Bang, kalau misalkan gaji naik mah ya alhamdulillah kita ada bakal uang tambahan. Ntar kan kita kan ngumpulin, kan begitu, Bang. Anak kita kan kadang-kadang suka pengen minta HP. Jadi gua kesel, Bang. Anak. Neng, anak mah kalau dibeliin HP nggak bisa ngejaga pergaulan bebas. Bang, emang abang besok emang kerja di mana? Di Dadap apa di Sungai Turi? Kok kayaknya kerja apa pindah naya? Emang pabriknya ada 2, Bang? Saya besok kerja di Dadap, Neng. Tahu kapan ke produksinya atau kapan atau besok, nggak tahu. Bang, ngomong-ngomong besok terakhir abang dapat gede kali ya. Kalau dapat gede mah mendingan aja, Bang. Saya bisa make, anak juga bisa pada make, Bang. Mudah-mudahan aja, Neng, THR nanti dikasih gede sama bos. Gaji juga sama, mudah-mudahan dikasih gede. Bang, gua sebenarnya kasihan sama lu bang. Kerja motornya butut. Itu motor dari jauh suaranya udah kayak geledek. Gua kalau punya duit, gua beliin bang lo motor PPCX, PCX atau PPCX tuh bang. PCX. Bukan PPCX, PCX. Tapi bang, gua sama lu ya, walaupun motor butut, tapi gua senang bang digoncengin sama lu pakai motor butut. Iya, enaknya sih. Enggak malu sama orang. Iya bener bang. Iyalah yang penting bisa jalan. Bagus Neng lah kalau dari apa adanya mah gua senang, sayang sama lu. Iya sih bang, kalau saya mah emangnya dari dulu pacaran juga kan, emang saya tahu kalau abang itu kan nggak punya, terus saya juga yang nerima bang. Terus ya emang saya tahu sih abang kendaraannya kan begitu, emangnya suaranya kayak geledek, suaranya kayak geledek banget. Insya Allah dari jauh, udah kedengeran. Bikin orang kaget. Iya, itu motor masalah menggetarkan jantung. Motor abang mah nggak ada yang sama bang, bener. Tapi saya senang bang digonceng sama motor itu bang. Sampai sekarang juga senang bang motor itu. Kenapa? Karena kuat lagi bang. Ya nih ya apa-apa sih. Jadi gua sama dia senang. Tapi kalau ngajak dia senang gitu, kayak semangat. Motor doang suara kayak geledek. Atau biarin lah, yang penting makan kita ibaratnya nanti juga bisa kebeli kan. Dari awal kita kan sedikit dulu ngumpulin, lama-lama juga kan kita bisa punya bang. Yang penting makan kita jangan dengerin omongan apa kata orang. Yang penting kan rumah tangga kita kan ibaratnya langgeng, terus nggak suka ribut, terus nggak ngedengerin apa kata omongan orang. Yang penting bang kita hidup bang, nggak minta makan sama orang, nggak banyak utang, nggak punya utang walaupun gaji sedikit juga. Yang penting mah kita rumah tangga kita nanti ke depannya insya Allah kalau kita punya ya bang ya. Iya. Mudah-mudahan enak lah. Iya. Kita punya semuanya. Emang abang pengen itu, pengen punya motor yang bagus kayak orang-orang gitu. Ya saya mah ini sih ya pengen, yang penting mah kendaraan bisa jalan, bisa kerja gitu. Yang penting mah sehat lah. Jangan suka ngadat, jangan mogok. Atau bukan begitu bang? Coba bang pikir bang, masa saya mau keren, rapi, pakai sepokat, pakai jam tangan, buset, motor yang bener aja bang tuh, pakai geledek begitu, aduh, udah ngiprit saya bang. Untung aja bang punya bininya kayak saya bang, nerima apa adanya bang. Makanya bang bersyukur punya bini kayak saya. Iya. Saya mah mau nerima apa adanya, nerima gaji laki apa adanya, nerima keadaan apa adanya. Kalau orang-orang mah bang, bininya nih nggak bakalan mau bang digonceng kayak motor gituan, motor butut, buset. Iya kata orang keluarga, gue mah kalau jadi perempuan nggak mau gonceng motor begitu. Oh. Kata si Jaya, benar kan? Iya dia ngomong begitu, aduh kayak dia. Temen abang aja ngomong gatel apa ngomongnya? Nah, makanya temen abang ngomong begitu, semua pada ngomong begitu. Makanya abang harus bersyukur. Gaji naik, alhamdulillah. THR besok naik, alhamdulillah. Kumpulin kita biar punya, tuh beli motor yang bagus. Bawa dah tuh bini kemana aja asal jangan dijatuhin, jangan ditabrakin. Yang udah kemarin gue digonceng pakai motor gue, tabrakan. Sebulan kaki gue pedak bang. Iya. Sampai waduh gue pedok bener-bener udah mata butut gua sampai kena dibahayain begitu bang sama lo bang. Udah bang, habis lebaran mah kalau THR kita gede, gaji lo naik, kita ngumpulin duit bang, kita beli motor pisan kayak orang-orang, kita pakai kemana, kita keliling. Iya. Amin ya. Ya. Ya amin. Coba bang, lu tanya-tanya dah bang sama temen-temen lu bang. Ini kayak gua nih bang, nermasa, nerima padanya. Iya. Itu motor, joknya aja udah pada robek. Itu motor joknya udah pada robek lo bang, lo udah wae diganti lo bang, lo malu lagi juga. Iya kata temen mah katanya kayak uang ganti kulit. Biar ganti kulit ya. Aduh iya, coba tuh abang pikir. Ih, Saya juga kadang-kadang kalau dia naruh di tempat rame, hati mah malu. Perasaan dah bagaimana emang. Udah. Yang penting pede aja udah. Pede, percaya diri. Kan nggak minjem barang orang. Masa barang orang mau dipinjem bang? Yang penting mah kita punya. Beda. Ya ada aja udah. Yang penting mah dia sehat sih, bisa jalan. Iya. Tapi abang selalu semangat hidup ya. Mana itu motor lalunya kencang abang. Semangat dari dia, semangat hidupnya dari dia, dari istri. Itu bang, motor walaupun jelek tapi kuat. Yang bagus sama motor pada dituntun. Kemarin aja waktu kebanjiran tuh di ono tuh di Singaturi, nggak mati dia mah. Nyarian pada takut. Aduh, saya mikirin aduh si jago ini mah. Bisa masuk air, bisa pilek nih, bengek. Oh, Tapi jadi itu, alhamdulillah, jadi itu bang motor namanya si Jagur. Jagur pau. Oh, Jagur Pau. Iya. Waduh, namanya hebat ya bang ya. Jagur Pau. Jagur pau namanya enggak. Tapi bagus itu bang motor. Buset, terus suaranya kayak koledek dari jauh udah kedengeran. Waduh, laki gua pulang. Motor menggetarkan jantung.